Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kaum mak, kaum ayah, adik-adik, abah-abah, nungku-nungku, mudah-mudahan sehat kena tengok dalam selawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah asyraqal badru alaina, faghhtafat minhu buduru. Allah asyraqal badru alaina, faghhtafat minhu buduru. Mithla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha sururi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Allah anta syamsun, anta batrun, anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta min misbahus suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Habibi ya Muhammad, ya arusal ghafiqaini. Allah ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, Ya mu'ayyad, ya mumajjad, ya imam balqi
Allah ya Nabi salam alaika ya